Liam nɛ jamadan math. Ko da gɔaa ni wä duɔ tuɔɔk kɛ yɛ te nɛ diaal thi̱n. Bia kä kulɛ bä liŋ ti kɔn banɛ ti banɛ discuss. Ɛnyɛ. Bi nɛ ruac kɛ nyin kumɛ kɛ ciaŋ. Tëë ti ŋuan mi nɛ kɛ tac kä nyin siasa kä. Kɛ ɣöö tëë ti wee. Liɛm ni cuɔ̱ŋ ɛ kidɛ jama. Tha̱a̱ŋ nath la kɛnɛ te riɛk kɛ ɣöö bi raan wä kä ciöw dɔ̱nɔ. Mi wee wä jany. Ci nɛn ɛ tɛ Kim Kiir. I don't know why. Mi cool ɛ tɛ. Ci rɔ kuɛth ɛ. Cä jɛ kä ji̱ yɔ. Al mi gɔaa. Cä jɛ kä ji̱, cä jɛ kä ji̱. Ku ŋa̱t ilɛl. Ku invitation ku lat, ku press. Okay, kä biari kɛ thaban ɛ show mi tuɔk kɔn. Thaban na mi ca wä tuɔk ɛ show la yɛn yuat ɛ thin. Kä bia topic bia yu ma lɛl kɛ ci na bi ŋɔaŋ thaban. Ɛn mi cia la jɛny la show la jiäk. Ya gɔaa ni wä mi ca lar bi yɛn bɛ nhial bia cu ben kä bia topic cu tuɔk la cua la yua gɔaa. Jɛn dan te kä ŋa̱t kä show la go̱r ɣöö bia cu ben nhial yɛn a kɛ ŋuamɔ kä bia cu tok. Ci na bi la ŋɔaŋ kä ci na bi la wä mi jiɛn kä. Jɛ. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi di̱i̱t. Yeah, welcome, welcome. A liɛm nɛ mal cuɔy mal ni te nɛr yɛn nɛr pay bendi. Mal mi gɔaa wäl mɔɔr, mal mi gɔaa lɔ. Cɛ yɛ nɛr liɛm nɛ cuɔy ya jama bia topic dan bia bä liŋ. Kanɛ nɛn request again, I don't know. Okay, let me, I see. Cä jɛ kä ji̱. Mal dit, mal dit biɛ. Kɔr biɛl jɔak, mal mi gɔaa lɔ. Ɛ jɛ kä ji̱ yɔt Kim Kiɛɛr. Ɛn mi tëë rat diɛn ni yɔp bä. You welcome. Yɛn nɛy diaal yɔ ca yɛ welcome. Cä jɛ kä ji̱ yɔk Kim Kiɛɛr. Okay. Cä jɛ kä ji̱ kualɛ kui̱.